Уарзон бӕстӕ Ирыстон, фарн ӕмӕ амондӕй дзаг. Хуры тынтӕ йӕ мӕлӕвӕстон, рухс цардамондмӕ фӕндаг. Ам змӕ сызгъӕрин зӕххӕй ард хордтон сомы кӕнгӕ. Ард хордтон урссӕр къӕдзӕхтӕй, ард хӕрын Иры кӕмттӕ. Нӕй мын ӕнӕуарзгӕ, нӕй мын райгуырӕн бӕстӕ дӕуӕн. Ацы ирон зӕххыл цӕрын тынг ӕхсызгон у мӕнӕн. Райхъуыст фыццаг хатт мӕ зарӕг ам мӕнӕ ацы зӕххыл. Абоны онг у мӕ дарӕг ӕмӕ йӕ фӕрцы цӕрын. Мӕнӕ ахӕм ацы бынаты кӕддӕр цардис тынг бирӕ адӕм, фӕндзай цӕрӕг хӕдзары бӕрц. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, йӕ иу кӕрон куы лӕууыдаис хъӕуӕн, уӕд йӕ сӕрмӕ уыдис 4 километры бӕрц. Йӕ ахӕм стыр хъӕу уыдис Бендер. Уӕдӕ цы нысан кӕны ацы хъӕуӕн йӕ ном? Чи дзы цардис ӕмӕ цӕмӕй цардысты кӕддӕр ацы адӕм? Фыццаг Цхинвалы районы Бендеры хъӕу цӕрынӕн равзӕрстой Дзӕгъиаты мыггаг. Райгонд уыдысты сӕ цардӕй, фӕлӕ сыл сымбӕлд ӕнамонддзинад ӕмӕ бинонтӕ иууылдӕр аскъуыдысты. Баззадис ма дзы ӕрмӕстдӕр иунӕг адӕймаг. Сӕ быныл кӕй баззад, уымӕ гӕсгӕ йӕ схуыдтой Бындары хъӕу. Стӕй йӕ уӕд фӕстӕдӕр раивтой Бендеры хъӕумӕ. Хъуромӕ мидӕмӕ цыдӕриддӕр хъӕутӕ и, Бендерӕ стырдӕр хъӕу дзы нӕ уыдис. Куыд йӕ территорийӕ мӕ куыд йӕ адӕм. Фӕндзай дыууӕ хӕдзары кӕм цӕра, уый гыццыл хъӕуыл нымад нӕ цыдис. Ам раздӕр гыццыл сыгъд йеддӕмӕ хъӕу нӕ уыди. Иуылдӕр уыди хъӕдӕй ӕмбӕрзт. Ӕмӕ ацы тар хъӕды цардысты уӕртӕ уӕлӕ уӕлийӕ йӕ тӕккӕ цъуппыл Цугъайы цъупп кӕм ис, Цугъайы фцӕг, хӕумӕ не дӕллагхъуыр цардысты Пагаты сых, Пагауыритӕ сӕ хуыдтой. Ацы Пагатӕ уыдысты Мухраны ӕлдарӕн йе ввахс хӕстӕджытӕ. Ӕмӕ ам цы сыхтӕ уыди, уыдон дӕр уыдысты гуырдзиаг мыггагыл Джебишашвилитӕ, уыдон дӕр Дзимырӕй рацӕугӕ уыдысты Мухранмӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Мухран ӕлдар, уӕлӕ Пагаты сых чи уыди, ӕй балӕвар кодта йӕ хӕрӕфырт Леуанӕн. Леуан ӕрцарди уыцы ран ӕмӕ йӕ бинонтимӕ, ӕмӕ йын иунӕг чызг йеддӕмӕ цот ницы уыдис, Тамара, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ам ацы сыхт йеддӕмӕ зӕххытӕ дзы хӕрз цъус уыди, бынтон цъус. Ӕмӕ цардысты цалдӕр сыхы, уӕртӕ Фалийӕ Гогиашвилитӕ, уӕлӕ уӕлийӕ Дзебисашвилитӕ ӕмӕ иуыл сӕрӕй та Пагатӕ. Ӕмӕ Пагаури Леуан чи уыди, уый кусӕг лӕг нӕ уыди. Нӕдӕр хъыгдаргӕ кодта искӕй, кънйазӕй хуыдтой кънйаз Леуан. Мӕ нӕдӕр, нӕдӕр куыст уарзта. Цуаны цӕуын уарзта ӕмӕ минас кӕнын. Ӕмӕ, о, йӕ куыст уыди хӕуи. Ӕмӕ Бисойткоммӕ бахауди, Бисойткоммӕ. Цуангӕнгӕйӕ. Мӕ уыцы ран дыууӕ лӕппуйы, Дзӕгъиаты лӕппутӕ, Урсдзуарӕй рацӕугӕ, фарасты фсымӕрӕй кӕстӕр дыууӕйы, дыууӕ кӕстӕры цуан кӕнын йеддӕмӕ зӕххы куыст нӕ бауарзтой. Уыдон уыдысты Бегайы фырттӕ ӕмӕ цуангӕнгӕйӕ ацы Леуанимӕ сӕмбӕлдысты. Сӕмбӕлдысты, уым сӕм раздӕр хъаугъа рауади куыддӕр, фӕлӕ бафидыдтой. Мӕ сӕ Леуан рахуыдта, уӕлӕ Пагауритӕ кӕм цардысты, Цугъайы бынмӕ. Ӕмӕ уым ӕрцардысты мӕ хистӕр ӕфсымӕр чи уыди, Дзӕгъиатӕй Семы. Хай Леуаны чызгимӕ кӕрӕдзи зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Мӕ сыл Леуан чындзӕхсӕв скодта. Мӕ хъуыддаг афтӕ рауади мӕ, куыд мидӕгмоймӕ афтӕ ӕрцыдис Сем. Мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Цӕрайы дӕр кодтой, уымӕн та хицӕн ран сарӕзтой хӕдзар. Цардысты уыцы ранмӕ. Леуан рынчынтӕ кодта ӕмӕ бирӕ нӕ хаста. Мӕ Леуан куы фӕзиан и, уӕд хъуыддӕгтӕ баззадысты Семы къухы иуылдӕр. Цӕгиаты Сем тыхӕй хӕст уыди, зондӕй хӕст уыдис ӕмӕ никӕй хъыгдардта. Хуыммӕ сыхтӕ уыди Пагатӕй дӕр ма, Гогиашвилитӕй дӕр ма. Дзебисашвилитӕй дӕр, уый сӕ хъыгдаргӕ никӕй кодта. Афтӕ цардысты ӕмӕ иудзӕвгар ацардысты Цугъайы бын Ерын дӕр уыцы суадон, Пагаты суадон, Пагауритӕ. Хорз алӕмӕтон бӕстӕ уыди. Фӕлӕ цӕрынӕн дзы дард зындӕр уыди уым цӕрынӕн. Мӕ сфӕнд кодтой уӕдмӕ сӕхицӕн цӕрӕнбынат равзӕрстой, мӕнӕ херин кӕм лӕууӕм, хадон, Дзӕгъиаты сых, мӕнӕ. Ардӕм ӕрцыдысты цӕрынмӕ. Ӕмӕ Семы байзӕддаг баисты аст хӕдзары. Мӕ хӕдзӕрттӕ уыдысты цъузӕг хӕдзӕрттӕ. 25 бинойнагӕй къаддӕр дзы никуы уыдис. Ахӕм бинонтӕ уыдысты. Мӕнӕ Ирын кӕм стӕм, хауым мӕнӕ ацы ран дӕр, уӕлӕ уӕлдӕр дӕр сарӕзтой сӕхицӕн хӕдзӕрттӕ, байбын хӕдзӕрттӕ. Ӕмӕ цардысты тыхджын хорз. Сӕ цард сарӕзтой сӕхи фӕндиаг, ницӕмӕй хъаст кодтой. Фӕлӕ куыд фӕкӕнынц, хъыг ӕмӕ цин фӕрсӕй-фӕрстӕм фӕцӕуынц ӕмӕ хатт фыдбылыз фӕтыхджындӕр вӕййы. Сӕ хорз цард бирӕ нӕ хаста Дзӕгъиаты мыггагӕн дӕр. Хорз цӕмӕй цардысты, сӕ фыдӕбонӕй, зӕххытӕ састой, хъӕд цагътой, мӕ хъӕд ныццагъдай мӕ дзы хуым саразай хорз хуымтӕ, уый зын хъуыддаг уыди. Уыцы хъӕдӕн йӕ уидӕгтӕ дӕр скъахын хъуыди. Ӕмӕ сарӕзтой, лӕгдых рацыдысты, бирӕ сывӕллӕттӕ, аст хӕдзары баисты, бирӕ бинонтӕ. Ӕмӕ иудзырдӕй Дзӕгъиаты мыггаг тынг размӕ рацыдысты. Размӕ рацыдысты Дзӕгъиаты мыггаг, ӕмӕ сыл иу намонд хабар сӕмбӕлди. Адонмӕ нӕхъӕн ком афтӕ дзырдтой, Цыкурайы фалӕрдыг, дам, сӕм ис, мӕ сӕм дыууӕ калмы бырыди хӕдзармӕ. Мӕ сӕ нӕ хъыгдардтой, ницы дӕр уыдон хъыгдардтой. Хӕдзары сын хицӕн къус уыди, уырдӕм сын урссаг лӕвӕрдтой, ӕмӕ кӕлмытӕ цардысты семӕ. Сӕрд-иу фӕзындысты, зымӕг-иу фесӕфтысты. Ме иу хӕдзар хӕдзарвӕндагӕй ӕхсӕз авдӕнтӕ уыди, ӕхсӕз авдӕны кӕм стой, уый гыццыл хӕдзар нӕ уыдаид. 28 бинойнаджы царди уыцы хӕдзары. Уым чындзытӕ уыди, уым кусӕг адӕм уыдысты. Ӕмӕ дзы къӕбӕда лӕппу уыди, иу галиу лӕппу. Ӕмӕ кӕлмытӕ иу амардта. Ӕмӕ Хацы хӕдзары бинонтӕй 28-ӕй сыскъуыдысты. Иуылдӕр иу ма дзы баззади 14-аздзыд Лекса, иннӕтӕ иуылдӕр мӕрдты хай баисты. Ӕмӕ хъуыддаг афтӕ рауади, мӕ иннӕ хӕдзӕртты цӕрджытӕ фӕтарстысты. Тынг фӕтарстысты мӕ алыгъдысты ардыгӕй. Фӕлыгъдысты Карелы районмӕ, Хсынцъыджынмӕ, Ленингоры районмӕ, Цхилонмӕ, Калакмӕ, Лиломӕ дӕр дзы ацыди, Лиломӕ. Ӕмӕ дзы абоны бон уыцы адӕмӕй чи Дзагуритӕ фыссы, чи Дзагиашвилитӕ фыссы. Емӕ цард афтӕ рауади мӕ, сын уӕлӕ уӕлийӕ, мӕнӕ ам уӕлӕмӕ куы скӕс, сӕуай, нӕ уӕлмӕрд мах хицӕн у Дзӕгъиаты уӕлмӕрд. Хӕум уӕд-иу хъуыддаг афтӕ уыди мӕ сывӕллоныл афӕдзӕй дӕлдӕр куы цыдаид, уӕд ӕй уӕлмӕрдмӕ нӕ уагътой. Мӕ сывӕллӕттӕн хицӕнӕй мӕнӕ уӕлӕ нӕ фӕсхӕдзар хӕуцыран скъахтой мӕ сӕ уым баныгӕдтой, ӕмӕ иннӕтӕн та иумиаг цырт, мӕ сӕ иумиагӕй баныгӕдтой уым. Абон дӕр дуры цӕнд зыны афтӕ уыдон Дзӕгъиаты уӕлмӕрды. Йемӕ хъуыддаг афтӕ рауади мӕ адон куы алыгъдысты Дзӕгъиаты ардыгӕй, уӕд ацы Лексайӕн фӕлӕгъстӕ кодтой, рацу, зӕгъгӕ, куыд йӕ мады фсымӕртӕ, куыд йӕ фыды фсымӕртӕ, ӕмӕ йӕ къах никӕдӕм авӕрдта. Аскъуыддзаг кодта Лекса, ӕз ам хъуамӕ баззайон, ам мӕ фыды зӕххыл фӕцӕрон мӕ ам хъуамӕ амӕлон. Мӕн сын ӕндӕр гӕнӕн нал уыди. Уӕд цы зӕронд хӕдзар нӕ, фӕлӕ йын гыццыл хӕдзар сарӕзтой ӕндӕр ран, ӕмӕ Лексар царди, уӕртӕ йын ардисӕй хуыбылон ӕркодтой. Ӕмӕ цардысты. Ӕмӕ та уыйас рацыди размӕ Дзӕгъиаты мыггаг, ӕмӕ та фараст хӕдзары баисты. Афтӕ та ногӕй хъӕу рӕзын райдыдта. Цӕрынӕн ӕй равзӕрстой ӕндӕр мыггӕгтӕ дӕр. Ам ӕрцардысты Къудухты мыггаг дӕр. Ерын хъӕу куыд сырӕзти, хъӕу ӕрмӕст Дзӕгъиатӕй не сырӕзти, ам Къудухтӕ ӕрцыдысты. Ӕмӕ куыд зӕгъынц, афтӕ Къудухтӕ ӕмӕ Дзӕгъиатӕ Уӕлладжыры комӕй холыстӕй рацӕугӕ сты. Дзӕгъиатӕ ӕмӕ Къудухтӕ уыдысты тынг хӕларӕй цардысты. Къудухтӕй та афтӕ загътой, холыстӕй рацыдысты, цыдӕр фӕтуджджын сты, адонӕн уыди сӕ мыггаг Беккуызартӕй. Ӕмӕ ардӕм рацыдысты мӕ къудухтӕй ныффыстой, уӕлӕ 4 километр уӕлдӕр мӕнӕн Лекъуан. Лекъуанӕй уымӕ хуыдтой мӕ дон цӕуы хъӕуӕни тӕккӕ астӕуты. Фал йӕ мӕсыг, мӕ мӕсыг дӕр лекы къухы уыди. Ӕмӕ лек тынг науӕрдон адӕм уыдысты. Науӕрстой, уӕлӕ иннӕ хъӕутӕм дӕр бырстой, къудухтимӕ дӕр знайгуйаг кодтой, ӕмӕ къудухтӕ тыхстысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым. Ерын къудухтӕ ӕмӕ зӕгъиатӕ тынг адджынӕй кӕй цардысты, ууыл ныхас дӕр нӕй. Ӕмӕ сын уыди афтӕ, мӕ доны тыппырӕй хуыдтой, уым дон кӕм цӕуы, уыцы донӕй лекъырдӕм цы фӕнда цыдаид къудухтӕй, уый уже лекъы къухы уыди. Сывӕллон уыдаид, фос уыдаид, иуылдӕр ӕй истой. Ӕмӕ сӕ сывӕллон фалӕмӕ доны ахызти. Ме лек галуанмӕ бахастой, мӕсыгы галуан уыди, мӕ йӕ уырдӕм бахастой. Ме хъуамӕ Туркмӕ ахастаиккой ӕмӕ ауӕй кодтаиккой. Мӕ дзы хам лӕг уыди, мӕ рхӕццӕ ардӕм, ам ын ӕрдхорд уыди Дзӕгъиатӕй. Мӕн рахабар кодта хафтӕ мӕ хабар, нӕ сывӕллон нын райсом ахӕсдзысты уӕймӕ ӕмӕ исты хуызоны хъуамӕ радавӕм. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕ Дзӕгъиатӕй Уасикъо дӕр къӕрныхтӕм йеддӕм рӕхсти. Ӕмӕ ссыдысты, фыс аргӕвстой мӕ. Галуанӕй куыйтӕ сын уыди, стыр куыйтӕ галуаны мидӕг. Ӕмӕ сӕ иуырдӕм басайдтой мӕ. Бахызти, ӕмӕ дыууӕ лӕджы радавтой сывӕллоны мӕ ардӕм ӕрхастой Дзӕгъиаты къуылдыммӕ. Мӕ Дзӕгъиатӕм хъомыл кодта иу дзӕвгар хӕуцы сывӕллон. Ерын Дзӕгъиатӕмӕ къудухтӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой, куыд лӕгдыхӕй, куыд куыстӕй, уыимӕ. Сӕ цӕрӕнуӕттӕ уым къуындӕгдӕр уыдысты Ликъоны. Ӕмӕ сындӕггай ардӕм райдыдтой цӕрын. Дӕлӕ дӕлийӕ Лосет кӕй, кӕй хуыдтон, уырдӕм ӕрцыдысты фыццаг Къозманты сыхӕй. Къозманты сыхӕй схуыдтой Лосеты. Мӕ Лосеты суадӕттӕ хорз, зӕххытӕ дзы хорз уыди. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ Бендерӕни тӕккӕ сӕрмӕ ис Къозманты сӕхерын, ӕмӕ уырдыгӕй уырдӕм слыгъдысты мӕ уым ӕрцардысты. Цӕг алӕмӕттон бынат у, тынг рӕсугъд бынат у уыцы бынат, уӕлӕ кӕдӕм цӕуӕм. Ерын дарддӕр ӕрцыдысты, хом стыр зӕххытӕ сарӕзтой зӕгъиатӕ, хом уӕлӕмӕ куы акӕсай, уым ахӕйттӕ ӕмӕ уым суанг ниниахойы онг уыдысты зӕххытӕ, уӕдӕ лобтатӕ, уӕдӕ стыр ахотӕ, уӕдӕ ӕрдӕзтӕ, уӕдӕ фӕзтӕ, уӕдӕ бирӕ. Мӕ мӕнӕ хам дӕлӕмӕ дӕр суанг цъалайы онг зӕххытӕ уыди, Дзӕгъиаты хъугом. Мӕнӕ нӕ фалийӕ хам цы хъугом ис, хӕй та уыди джиуӕрты хъугом. Дыккаг цыдӕр кодтой, дыккаг пъаток уыдис къудухтӕй лекъонӕй джиуӕрты сыхмӕ. Стыр зӕххытӕ сарӕзтой мӕ джиуӕрты сых царди. Иугӕр лекъӕй куы фервӕзтысты, уӕд зӕххытӕ дӕр баисты Бендеры, ӕмӕ ноджы сӕ азмӕлӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты, бирӕ сын фенцондӕр ис цӕрынӕн. Хъӕуы стырӕй-стырдӕр кодта, зӕххытӕ састой, ӕмӕ хъӕу уыйас сырӕзти, уыйас, ӕмӕ ласетӕй цугъамӕ байдзаг сты адӕмӕй. Фӕндзай дыууӕ хӕдзары кӕм царди, уый стыр хъӕуыл нымад уыд Цуэдис. Ерын ма хом зӕххытӕ иу гӕппӕл дӕр нӕ куыст никуы уыди, уыди сӕ царды фӕрӕз. Мӕ Лекъуаны та, Лекъуаны зӕххытӕ лек куы афардӕг сты, уӕд ӕнӕхъӕнӕй дӕр баисты Бендеры. Иугӕр цӕвиттон дуг куы рбалӕууыд ӕмӕ иумиаг хӕдзарад дӕр куы сарӕзтой, уӕд сӕ фосдарӕнтӕ дӕр ноджы фӕуӕрӕхдӕр сты Лекъуаны. Нӕ фермӕтӕ уыдысты Лекъуан. Фос кӕм лыстӕг фос дӕр дуцгӕ кодтой, лыстӕг къахфос дуцгӕ. Уыдис ын бера. Бера уыди каутӕй сывӕрдтой мӕ дзы разӕй иу фыс ахизӕн йеддӕмӕ нӕй. Уым гыццыл лӕппу лӕууыди мӕ фыстӕ берайы рауагътой. Ӕмӕ иу гыццыл лӕппу фыс рацахста мӕ сылгоймаг радавта кӕнӕ исчи. О, ӕмӕ кодтой. Мӕ дзы завод уыди. Ам хӕсты рӕстӕджы дӕр мӕ уый фӕстӕ дӕр цыхт ахстой, сепаратуртӕй зылдтой царв ӕмӕ диссаджы завод уыдис уыцы ран. Дардтам ацы ран нӕ дарӕнтӕ фылдӕр лекъуан уыдысты. Ӕмӕ колхоз дардтой ставдкъахы фосы ферма, бирӕ дардтой, цалдӕр раны сын уыди, хам дӕр мӕ лекъуаны дӕр. Лыстӕг къахы ферма зымӕг сӕ Хъызлар ма скъӕрдтой, сӕрди уыдыстам. Хуыты ферма. Кӕрчыты ферма уыди уӕлӕ уыцы ран. Ӕз ма йӕ хъуыды кӕнын, Натъо уыди сӕ хистӕр. Ӕмӕ-иу кӕрчытӕ хӕмпӕлтӕ айкӕй байдзаг кодтой. Мӕ сывӕллӕттӕ уыдыстӕм мӕ сӕ уыгътам. Бендеры цӕрынӕн ӕнцон кӕй уыдис, уымӕ гӕсгӕ ма ахӕм цӕрӕн бынатӕн равзӕрстой ӕндӕр мыггӕгтӕ дӕр. Херын ма къудухтӕй дарддӕр царди иу хӕдзар. Ӕрбалыгъди Къохитӕй, Азитӕй Датикъо, зӕгъгӕ. Диссаджы лӕг уыди, диссаджы лӕг, уый ам хӕдзар кӕмӕн нӕ сарӕзта, ӕмӕ ӕнӕхъӕн комы ахӕм никуы уыди. Ӕмӕ уымӕн дӕр йӕ хъуыддӕгтӕ хорз нӕ рауадысты. Фыццаг бинонтӕ йын уыди Налыхъхъон. Ӕмӕ йын уыди 10 сывӕллоны, фондз лӕппуимӕ фондз сывӕллоны, фондз чызгы. Ӕмӕ сӕм цыдӕр низ фӕмидӕг и. Мӕ ус дӕр мӕ сывӕллӕттӕ дӕр бындзагъды систы. Хацы къӕдзӕх лӕгмӕ баззади зывыт иунӕгӕй, ӕмӕ уый цӕуыл зӕгъӕм, мыдтӕ дӕр уый дардта фаллаг фарс. Ӕмӕ та ацарди, ацарди, цыдысты йӕм мӕ фыд дӕр, чидӕртӕ ххуыс кӕнынмӕ, цӕмӕй йӕ мӕрдты баныгӕдтаид. Мафтӕ здав фесӕфтӕ ӕмӕ ма дам суагъта, ахи цӕуыл сафут. Фӕлӕ нӕй, нӕ фӕтасыди. Адонӕн иу уӕлмӕрд уыди, Азитӕн мӕ Къудухтӕн уӕлӕ сыгъдӕг дзуарӕй хонынц, Хайбани уӕлмӕрд. Ерын хъӕдых кӕны, фӕлӕ уым уыди мазиттӕ ӕрвӕрдтой. Ерын та дыккагӕй бинонтӕ ӕркодта Туайоны, ӕмӕ та йын 10 сывӕллон рацыди. Ӕмӕ уыцы 10 сывӕллон алкӕй дӕр схъомыл кодта, ерын дзы удыгас не сты иуыл, фӕлӕ ахӕм диссаджы лӕг уыди Къудухтӕй. Мӕ ма дзы иу хӕдзар та уыди Хохатӕй. Мӕнӕ фалдӕр сых, стыр сых Къудухтӕ уыдысты, фӕлӕ сӕ дуалитӕ хуыдтой. Дуалиты сых. Ам уыдысты татутӕ, уым уыд афтӕ сыхгай Дуалиты сыхмӕ. Мӕ ма дзы иу хӕдзар уыди уым Хохатӕй. Уыдонӕн хицӕн уӕлмӕрди. Бендеры ис ӕртӕ уӕлмӕрды. Къудухтӕн уӕлӕ сыгъдӕг дзуары бын мӕ ма Азитӕ дӕр ныгӕдтон. Дзӕгъиатӕн уӕлӕ хицӕн уӕлмӕрди афтӕ у. Мӕ Дуалитӕ мӕ уым Хохатӕн та уыдис хицӕн уӕлмӕрд Голгалийы. Куыстуарзаг уыдысты се ппӕт дӕр, иу зӕххы гӕппӕл дӕр ӕнӕ куыстӕй хӕснагӕн дӕр не ссардтаис. Царды пълӕнттӕ кодтой хъӕууон хӕдзарады куыстӕй. Алчидӕр сӕ змӕлыди, ам иу гӕппӕл дӕр нӕ куыст не ссардтаис. Ме ерын кӕмӕн дзура, уымӕ дис фӕкӕсдзӕни, ӕхсӕв-бон мах фынӕй нӕ кодтам. Хъахъхъӕдтам арсӕй нӕ нартхоры хуымтӕ. Нартхор цалынмӕ хъуыдыды уа, уӕдмӕ арс йӕ уд дӕтты хӕцы зӕхх. Ӕмӕ хом нӕ зӕххытӕм куы акастаис, уӕд цыфӕнды агроном дӕр афтӕ нӕ бакуыстаид, арс сӕ куыд зыдта, хуыздӕр дзы кӕм и, тыллӕгмӕ ӕвзӕрдӕр кӕм и. Цыфӕнды агрономӕй дӕр сӕ уый хуыздӕр зыдта. Ӕмӕ зымӕг ам ӕхсӕв ам ӕвӕццӕгӕн фынӕй ничи кодта. Уырдыгӕй артытӕ зарынц, уырдыгӕй арсӕй сӕ хъахъхъӕдтой алы зӕххы гӕппӕл дӕр. Ӕмӕ уыдысты афтӕ, цардысты. Ӕнтагон махмӕ сӕрдарӕй нӕ уагътой. Иу хатт нӕм Дзауы комӕй иу сӕрдар ӕрцыди. Айдан мӕн ахуыр фӕци. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ лӕгтӕ райстой, ай ахуыр фӕци, ахуыр фӕци. Мӕ сӕ срӕг кодта, уалӕ уӕлийӕ цугъайы фарсмӕ рагъыл хуым. Уым цӕрӕнбонты нартхоры кой ничи скодта. Ма фтам-дам хъуамӕ нартхор байтауын. Ӕмӕ сӕ сразы кодта, байтыдта, бахуым кодтой, нартхор байтыдтой мӕ дзы иу нӕмыг дӕр дзы не рхастой. Кӕй арс бахордта, кӕй та уазал ӕрцахста уыцы ран. Ӕмӕ нӕуи ивтой сӕхи. Хом бирӕ рӕстӕджы фӕкуыстам сӕрдарӕй Къудухты Шалва бирӕ рӕстӕджы фӕкуыста. Къудухты Ерманос бирӕ рӕстӕджы фӕкуыста сӕрдарӕй. Стӕй фӕстӕ-иу ну, правленийы члентӕ иу сӕхӕдӕг равзӕрстой, адӕм кӕй загътой, зӕххы куыст чи зоны, зӕххы куыст чи уарзы. Мӕ фыд Аршак куыста сӕрдарӕй, Къудухты Давид куыста сӕрдарӕй. Бирӕ чидӕртӕ-иу афтӕ кӕрӕдзи ивтой. Ӕмӕ иу, ноджыдӕр ӕй зӕгъын, иу зӕххы гӕппӕл дӕр махмӕ ӕнӕкуыст нӕ уыди. Ам мӕрдты дзӕнӕты бадӕд Къудухтӕй уазно уыди. Мӕ дӕр бригадир лӕууыди къахыл, нӕдӕр сӕрдар, нӕдӕр бухгалтер. Разылди хъӕуыл-иу кӕрӕй-кӕронмӕ разылди мӕ сӕ сыхъал кодта. Кусгӕ, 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 хӕсты рӕстӕджы хуызӕн зуавӕр уыди, уӕддӕр нӕ уагътам нӕ куыстытӕ. Стӕй хӕсты фӕстӕ иууылдӕр уыдысты куысты мидӕг. Хъӕдур нӕм дих кодта, нартхор нӕм дих кодта. Мӕ рӕстӕджы цалдӕр хатт адих, иу хатт 8 килойы нартхор, иннӕ хатт 9 килойы. Мӕнӕу, хъӕбӕрхор, цыхт, суанг ма мыдыбындзытӕй дӕр мыд дих кодтой, къуымбил дих кодтой. Ӕмӕ цардысты адӕм, амӕлттӕ кодтой. Адӕм ӕмхуызон кӕм цардысты, чи фӕрӕзджындӕр уыдис, чи та мӕгуырдӕр цард кодта, фӕлӕ уӕддӕр царды амӕлттӕ кодтой, нӕ-иу фӕтыхстысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн уыди, уыдон тыхстысты, фӕлӕ ӕндӕр амӕлттӕ дӕр кодтой, чи хырхӕй фоста, Чи къори, къори фадӕн, уый гӕнӕн нӕй мӕ сыхы мидӕг иу лӕг къори ма фастаид, уӕд нӕ хӕдзӕртты иу лӕг къори ӕмбӕрзтам. Ӕмӕ куыстой, ерын-иу ам мит стыр руарыди. Уыйас мит-иу ныууарыди, ӕмӕ-иу ӕддӕмӕ акӕсӕнтӕ нал уыди, галӕй, бӕхӕй сӕ-иу раскъӕрдтой, фыййӕгтӕм-иу куырӕйттӕм, куырӕйттӕм-иу фӕндӕгтӕ сарӕзтой. Хӕцы куырӕйтты хъуыддаг та афтӕ уыди мӕ алы сыхӕн дӕр куырой хъуамӕ уыдаид. Мӕнӕ Цъалайы зылди фараст куыройы. Мӕ уӕлӕуӕллаг сых чи у, Къозманты сых, ам ма уыди Зытъе куырой дӕр. Зытъе куырой, уый гыццылдӕр куырой у, фӕлӕ дон тымбыл кодтой стыр донгарзы хуызӕны. Мӕрахъӕд-иу акалдтой, ныссыгъдӕг ӕй кодтой, ныллӕгъз ӕй кодтой, бынӕй йын бын бафтыдтой. Ӕмӕ-иу дон уырдӕм радтой, мӕ уын цы доны иуӕзӕй цыди, мӕ бынӕй лыстӕг хӕтӕл уыди цалхмӕ. Ме йӕ тыхӕй зилын кодта мӕ сыхы фаг кодта уыцы куырой. Цы нысан кӕны зытъ, зытъйӕ цӕмӕн хуыдтой уыцы куырой? Зытъйӕ уымӕ хуыдтой, ӕмӕ уыцы гыццыл дон уым суадӕттӕ чи, уыдон ӕрбатымбыл кодтой, уыдон комкоммӕ цалхмӕ куы саразай, уӕд ӕй ницыхуызон нӕ разилын кӕндзысты. Фӕлӕ стыр мырахъӕд, уый гарз доны гарз, афтӕ иу тъон кӕм цыди, гӕнӕн ис фылдӕр, гӕнӕн ис къаддӕр. Хай-иу уедзаг уыди, бынӕй йын дзӕбӕх бынон рӕстой, цӕмӕй дон ма хъара. Ӕмӕ зытъе цы дон цӕуы, хауи-у зытъе, хай хацы зытъе у, хауцы тыхдон, тых чи дӕтты мӕ чи зилын кӕны цалхы, хай хуыдтой зытъе. Ӕмӕ сӕхицӕн фаг кодта уыцы зытъе куырой. Зымӕг митуараг уыдис Бендеры хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ-иу развӕлгъау бацӕттӕ кодтой сӕхи хъӕуы цӕрджытӕ зымӕгмӕ. Ам мит стыр уарыди. Мӕ-иу рӕгмӕ ам марты дӕр мит куысты рӕстӕг нӕ уыди. Алчидӕр, чи тыхсти хойрагӕй, уый чи быдырмӕ цыди кусынмӕ, чи къори фаста, чи фӕйнӕг фастамӕ, афтӕмӕй амӕлттӕ кодтой. Сӕ дзуары хайӕн алы мӕгуыр хӕдзар дӕр тырныдта, цӕмӕй йӕ дзуары хайӕн йе гъдау скодтаид. Бирӕ куырыхон лӕгтӕ уыд Бендеры хъӕу дӕр, ӕмӕ сӕ абон дӕр нӕ рох кӕнынц бендерӕгтӕ. Ам уыдис лӕгтӕ къудухтӕй Годжиа, Дзӕгъиаты Вано, мӕнӕ ацы ран ис ӕрмадӕр хӕдзалы хӕрд, пырхи Советты хӕдзарӕй хуыдтой. Ӕмӕ уыди Советты хӕдзар, ӕмӕ куыд уыди ацы хӕдзар? Исчи истӕмӕй куы фӕтыхсти, уӕд-иу адонмӕ къостыр балӕвӕрдта. Гӕххӕттыл нӕ фыстой, нӕ сӕм уыди уыцы ахуырад, фӕлӕ-иу адон аскъуыддзаг кодтой мӕ цыфӕнды суд дӕр афтӕ раст нӕ аскъуыддзаг кӕндзӕн, адон куыд скъуыддзаг кодтой. Ӕмӕ сӕм нӕхъӕн комӕй дӕр цыдысты, ацы дыууӕ лӕг уыдысты, стӕй уый фӕстӕ дзы размӕ цыд адӕм бирӕ уыди. Къудухтӕй мӕнӕ Шалва, къудухтӕй уӕртӕ Нина, къудухтӕй Георгий зынгӕ журналист. Мӕ хацы скъоламӕ хамыди райдиан скъола. Ме ӕмцыдысты кӕцӕйдӕрты ӕрбарвыстой. Уыдис афтӕ рӕстӕгмӕ дыууӕ къласы фӕци хам лӕг мӕ ахуыргӕнӕгӕй куыста. Мӕстӕ уый фӕстӕ уже институттӕ райдыдтой Къудухты Шалва фӕци ахуыр. Къудухты Георгий хай журналист чи уыди, хай фыццаг хам куыста мардгӕ та Бихъары астазон скъолайы директорӕй куыста. Ерын дзы ацӕугӕтӕ бирӕтӕ чи дзы дохтыртӕй кусы, фӕйнӕрдӕм фӕцыдысты. Мӕн ам кӕй кой кодтон Къудухтӕй Гена, ацыдис Севермӕ, Сыбырмӕ. Ам куыста цыдӕр зонадзы уыдис мӕ размӕ нӕ цыди сӕ хъуыддаг. Мацегена Брянскы куыста ме уырдӕм акодтой. Ӕмӕ хъуыддаг афтӕ сывӕрдта, ӕмӕ зонайы кусӕн бынӕттӕ ӕмӕ дзы поселок сырӕзти. Мӕ уыцы поселокӕн йе ном у поселок Кудухових. Хафтӕ Кудуховкӕйӕ схуыдтой Хацегенайы номыл. Ӕмӕ дзы Тбилисмӕ бирӕ ацыди, бирӕ сӕрӕн адӕм дзы уыди, бирӕ фӕкуыстой. Кудухты Коля иумӕ схъомыл стӕм ам. Мӕ фсадӕй куы рыздӕхти, уӕд Хъалахъмӕ ацыди цӕрынмӕ. Ӕмӕ йын уыйас фадат нӕ уыди ӕмӕ кӕмдӕр ацыдаид уӕлдӕр ахуырмӕ, фӕлӕ уыди хӕдархуыр артист. Хӕдахуыр. Йӕ ныхасы хъӕд дӕр, йӕ зонд дӕр Калакӕй йӕ хӕдзар баивта Чъребамӕ. Ницы цух уыди Калакӕй, куыст дӕр хорз уыди. Ирон театр уыдис уым Нахаловкӕйы. Мӕ уым куыста Фацы Коля. Ӕмӕ ницӕмӕй цудыдта. Фӕлӕ Ирыстоны уарзондзинад йӕхимӕ афтӕ ӕлвӕста, ӕмӕ ӕрбацыди ардӕммӕ. Ам йӕ хӕдзар Чъребамӕ баивта ӕмӕ мын мӕнӕ фӕндаг сарӕзта ардӕм. Ацы фӕндаг Коля сарӕзта, мӕрдты рухсаг уӕд. Коляйыл бирӕ дзурӕн и, бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ сарӕзта. Уыцы рӕстӕджы иумиаг хъуыддагмӕ вналӕн, исты адавӕн, лӕг амарынӕй хъауджыдӕр нӕ уыд. Нӕ йӕ барстой адӕм кӕрӕдзийӕн. Ернхосы зӕнджыллӕгтӕн тыххӕй мӕ цы хъӕуы зӕгъын, Мӕнӕ уырыссӕгтӕ куыд фӕзӕгъынц, семья без урода не бывает. Кӕмдӕр уыцы стыр хъӕу чидӕр рӕдийгӕ дӕр фӕкӕндзӕн. Ӕмӕ иуӕм хъоцы лӕгтӕ чи уыдысты, зӕронд лӕгтӕ, уыдон-иу фӕдзырдтой, мораль-иу бафарстой. Уыдис ахӕм случай, мӕ сӕ дзур, сӕ нӕмттӕ сын никуы загътам, мӕ сӕ ирын дӕр нӕ дзурӕм, фӕлӕ фӕрӕдыдысты, мӕнӕ цыдӕр куырӕйттӕ фӕныхылдтой дыууӕ лӕгӕй. Мӕ сыл ссуд кодтой. Чидӕр та афтӕ Дӕлӕ, дам, сӕ хицауадмӕ радтам, дам, сын Сыбыр ардыги азза. Ӕмӕ ацы зӕронджын лӕгтӕ афтӕ фӕйнӕ хсӕз сывӕллоны дарын хъӕуы, уыдон куы фесӕфой, ӕз Мӕлекъуаны фермӕмӕ сӕ сфидар кодтой мӕ ӕртӕ азы уым ӕхсӕвӕй-бонӕй фӕкуыстой. Ома куырӕйттӕм куыд фӕныхылдтой, цы фыдаудӕн ми ракодтой? Цы фыдаудӕн ми бакодтой, ӕвӕццӕгӕн сӕ сӕ мӕгуырдзинад бахаста уыцы хъуыддагмӕ, куырӕйттӕй давтой. Мӕ сӕ ӕрцахстой, ацы зӕнджыллӕгтӕ чи уыдысты, уыдон бахъахъхъӕдтой куырӕйттӕ, мӕ сӕ рацахстой, мӕ сӕ скодтой, мӕ сӕ лам сӕхӕдӕг ссуд кодтой. Чидӕртӕ хъӕр кодта, адон адон ахсинаг сты, Сыбырмӕ сӕ фесафӕм. Мӕ сын стӕй зӕнджыллӕгтӕй уым мӕ фыддӕр уыди, уым чидӕртӕ уыди. Мӕ сын загътой, ма адон куы фесафӕм, ӕдых сӕ сывӕллоны дарын хъӕуы. Ӕмӕ сыл суд скодтой, куыд мӕнӕ хъуыды, Мӕлекъоны фирмӕйы фӕкуыстой ӕртӕ азы. Ӕртӕ азы уыдон фынгмӕ дӕр никуы рцыдысты. Уыдис ахӕм хабар. Уӕдӕ раздӕр, ӕвӕццӕгӕн, тынг худинаг уыди иумиаг хъуыддагӕй исты адавын, нӕ? Афтӕ бамбӕрстон. Уымӕй, уымӕй худинагдӕр ма цы хъуамӕ уыдаид? Иумиаг хъуыддагмӕ бавналын никӕй бон уыди. Ӕмӕ чи бавнӕлдтаид, уый та хицауадмӕ нӕ лӕвӕрдтой, сӕхӕдӕг ыл афтӕ суд кодтаиккой, мӕ сӕргуыбырӕй рацу-бацу кодтой уыдон стӕй. Мӕ ерын-иу ӕвзӕнгтӕй исчи фӕхъӕлӕба искуы, уӕддӕр-иу хистӕрты фынгмӕ-иу бацыдысты, хистӕртӕ-иу хистӕртӕ сӕм-иу фӕдзырдтой, ме кӕрӕдзимӕ нуазӕнтӕ радтой, ме кӕрӕдзийыл фӕцин кодтой. Ам никуы хъуыды кӕны дзамбазӕрондтӕм фынгыл кӕрӕдзимӕ кӕнӕ ӕвзӕр ныхасӕй, кӕнӕ исты нӕ дзы уыди уыцы хъуыддаг. Фӕсивӕд бирӕ уыдис Бендеры хъӕуы. Хӕйтмардзы фӕсивӕд кӕй фӕхонынц раст ахӕм, ӕмӕ цардысты тынг ӕмудӕй. Срыййӕфтон, уыдон дӕр бирӕ фӕсивӕд уыдысты. Цыдысты иу скъола дыууӕ смена. Стӕй дзы уый фӕстӕ бакодтой изӕры скъола дӕр. Вечерний кӕй хонынц, уый. Маххалиса дӕр ардӕм цыдысты, Адзитӕй дӕр цыдис, Чъынарет дӕр бирӕ, бирӕтӕ дзы фӕцыди ардӕм Чъынарет фӕсивӕдӕй дӕр. Фӕлӕ кӕсут, ӕнӕ мӕнӕ хъуыддаг федтат, цавӕрмӕ ӕрхаудта, уый. Иу цӕрӕг ма дзы ис, иу хӕдзар. Дӕлӕ постоянно ам чи вӕййы, бындзухӕй ам чи цӕры, уый. Ӕз дӕр мӕ сӕрдыгон ӕрцӕм байдайын. Просто мын адджын у мӕ фыды уӕзӕг. Мӕ хумӕ ӕрцӕм, мӕхи раппармӕ. Ко кӕсы мӕ куы рхъуыды кӕнын байдайын, цас фӕсивӕд уыдис мӕ цас йед уыдис. Афтӕ мӕ зӕрдыл лӕууы, футбол дӕр хъазыдыстӕм, алӕйеттӕ адджын уыдыстӕм иуылдӕр. Фӕсивӕд афтӕ ӕрвыстой мӕ хотӕ мӕ ӕфсымӕртӕ уыдысты, цыппар мыггаг уыдыстӕм, ам цыппар мыггаги. Ӕмӕ ничи бауӕндыди мӕ иу иннӕ мыггагӕй чызгы бауарза мӕ ӕрбакӕна. Хауи дӕр нӕ бауӕндыдысты царды мидӕг. Уыдис афтӕ сусӕг уарзондзинӕдтӕ, фӕлӕ нӕ бахастой сӕ ныфс. Уыдис иу случай ӕрмӕстдӕр, Дзӕгъиаты чызг акодта къудухты Аслан ӕмӕ ацыдысты мӕ сӕ зӕронды бонмӕ Донецкы фӕцардысты. Хӕудон афтӕ ӕфсӕрм кодтой адӕмӕй афтӕ, ӕмӕ сӕ зӕронды бонмӕ сӕхи не вдыстой адӕмӕн. Ахӕм, ахӕм диссаджы цард кодтой. Уӕлӕ Лекъуанмӕ-иу ацыдыстӕм чызгӕй лӕппуйӕ, ахӕм куыстӕг фестӕм, ӕмӕ уым цалдӕр ӕхсӕвты баззадыстӕм. Мӕ кӕрӕдзи афтӕ уарзтам куыддӕриддӕр мӕ иу бинонтӕ, хӕдзары бинонтӕ, хотӕ, ӕфсымӕртӕ. Афтӕ кад кодтам. Рагӕй фӕстӕмӕ дӕр уазӕгуарзаг уыдысты ацы хъӕуы цӕрджытӕ. Уазӕг хъӕубӕстӕн уыдис кӕддӕриддӕр иумиаг. Уазӕг нӕм ӕрцыди ардӕм иу хӕдзармӕ, уӕд уый хъӕуы уазӕг уыди. Иу хӕдзар уазӕг нӕ уыди. Чындзхӕсджытӕй бирӕ хатт дыууӕ боны баззадысты. Очеред сӕм уыди, рады сӕм лӕууыдысты, нӕ фӕлӕ сӕ схъом ӕрбахонон, нӕ фӕлӕ сӕ схъом ӕрбахонон. Ӕмӕ сын лӕггад кодтой. Бирӕ хӕдзары Мӕнӕ нартхоры кӕрдзын йеддӕмӕ сывӕллӕттӕ ницы хордтой. Фӕлӕ йӕ дзуйлаг ссад, йӕ нуӕзт, йӕ дзуары хай ӕндӕр, йӕ уазӕг хай ӕндӕр цӕттӕ уыдысты алы хӕдзарӕн дӕр. Хауи сӕм уыди ӕмӕ сӕм баззади суанг сӕры суангӕй. Ахӕм диссаджы бынат цӕрынӕн ӕнцон ӕмӕ куыд федзӕрӕг ис? Цы уыди аххосаг? Уымӕн дӕр йӕхи аххосӕгтӕ уыди. Фӕндаг нӕ уыди рӕстмӕ, рухс нӕм нӕ уыди. Стӕй ма мӕнӕ нӕ Гуырдзыстоны хицауад цы закъӕттӕ рауагъта, уыдон мӕгуыр лӕгӕн йӕ хурхыл бахӕцыдысты. Фӕстагмӕ галтӕ дардтой, Ирын колхозы галтӕ уыдон хицӕн уыдысты, уыдон алкӕмӕ нӕ уыдысты. Фӕлӕ дыууӕ уӕныгы схъомыл кодта мӕгуыр лӕг. Ӕмӕ хасы дыууӕ уӕлыгӕй уалӕ кӕмдӕр иу цъери хос ӕркарста, ме хъуамӕ ласа. Ӕмӕ сӕм зылдысты ам, ӕмӕ афтӕ галдарыны бар нӕй. Ӕхсӕвыгӕтты зылдысты мӕ пъерепис кодтой, ивар кодтой, бирӕ фос кӕмӕн уыди, уыдонӕн бирӕ фидын кодтой. Мадӕм стыхстысты. Фӕйнӕрдӕм фӕлыгъдысты, фылдӕр Дзӕуӕджыхъӕумӕ фӕцыдысты ам. Нӕхи горӕтмӕ дзы бирӕ чидӕртӕ ацыди, фӕлӕ фылдӕр Цӕгат Ирмӕ фӕлыгъдысты ардыгӕй. Мӕ фӕндзай дыууӕ хӕдзары абон куыд уынӕм, афтӕмӕй мӕнӕ мӕнӕ хъӕды фестӕ фӕстӕмӕ. Ам уыди раздӕр тархъӕд, ӕмӕ кусӕг адӕм уыцы тархъӕд фӕцагътой, фӕфыдӕбон кодтой, сӕ хид фӕкалдтой, зӕххытӕ сарӕзтой. Зӕххытӕ сарӕзтой, махӕн зӕххытӕ уыдысты мӕ иу картоф уӕлӕ иу хатт фӕзы байтыдтам уӕлийӕ, мӕ картоф иу бынӕй иу ведра сӕрибарӕй калди. Уыйас диссаджы зӕххытӕ уыди. Ӕмӕ та ерын мӕнӕ куыд кӕсӕм, афтӕмӕй мӕнӕ хъӕды фестӕм. Мӕ та Хъамбендеры хъӕу уыди ӕмӕ нал уыдзӕни. Хъӕдӕй сых кӕндзӕн, мӕнӕ ма кӕсут, фӕлӕ цъус йеддӕмӕ дзы ницуал йе рлӕгуынтӕй. Мам стыр зӕххытӕ уыди. Хайдӕн нӕ зӕххыты хъуыддаг. Ам стыр диссаджы хъӕу уыди, хуымӕтӕджы хъӕу нӕ уыди. Кӕуылты хъӕу уыди, кӕуылты фарн дзы уыди, кӕуылты ӕгъдау уыдис. Ӕрмӕст ермӕ Дзӕгъиаты мыггаджы тыххӕй зӕгъы фӕнды афтӕ, мардгӕ куы алыгъдысты, уӕд Схилоны Соло зӕххытӕ балхӕдта сызгъӕрин ӕхца. Ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, уымӕй размӕ дӕр ӕй дзырдтой, кӕмдӕр, дам, сын хӕзнайы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ лӕппу Сона йе скъолаг кодтой. Ӕмӕ скъолагимӕ ма цыдӕр цады цурмӕ ӕрцыдис, ӕмӕ, дам, уым ахауди. Ӕмӕ ма уырдыгӕй амыдта йӕ къухӕй Майрӕмы кувӕндонӕй Алардыйы кувӕндонмӕ, Майрӕмы кувӕндонӕй Алардыйы кувӕндонмӕ. Уый та амыдта уыцы хӕзна, зӕгъгӕ, кӕм ныгӕди, хӕуырдыгӕй уырдӕм. Уый фӕстӕ Калакӕй дӕр чидӕртӕ ӕрбацыди, фӕлӕ йе рхацы тархъӕды цы хъуамӕ ссарай, уый, уый уже ничуал ссардзӕнис, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн дзы сызгъӕрин исты уыдис, нӕ? Сызгъӕрин сын уыдис уыцы ран кӕмдӕр хӕзна. Мӕ мӕнӕ мӕ фыдӕлтӕ, мӕ фыды фыддӕрӕй дзырдта, мӕ фыды фыдӕн йе фсымӕр дӕр дзырдта. Хӕуырдыгӕй, дам, мӕнӕ Майрӕмы кувӕндон уыди нӕ тӕккӕ фӕсхӕдзары стыр фатхъӕд бӕлас. Мӕ уырдыгӕй алырдыг кувӕндонмӕ дзӕбӕх суайын хъӕуы. Адджын мӕ фыдывӕздӕг мӕнӕн фале зымӕг куы фӕвӕййын байдӕнӕддӕр мӕ мӕ бон нӕу, нӕ дзы фӕразын. Рабацӕуын ам хӕдзары дӕр мӕ нӕ уадзынц, дзурынц, иунӕгӕй куыд уыдзынӕ, цы уыдзынӕ. Куы ссӕн, уӕд мын вӕййы бынтон ӕндӕр. Бынтон, бынтон хуыздӕр хатын байдайын мӕхи. Бирӕ хатт хостӕ рахӕссын байдайын уырдыгӕй. Мӕ иу дӕр нал баназын байдайын ам. Куы схӕццӕ вӕййын ардӕм, уӕд сулӕфын. Мӕн аци суадӕттӕ, мӕн аци тӕрегъӕд у, афтӕ ныууадзон, Ма уый дзурынмӕ кӕстӕртӕн дӕр ма ысуӕгъд кӕнут. Сте чи рбацӕуы? Чи рбацӕуы нӕ мыггагӕй? Ма ысуӕгъд кӕнут. Цы уӕ бон у? Мӕ бон куы нал уа. Цалынмӕ мӕ бон уал ме не суӕгъд кӕндзӕн, мӕ хуцедмӕ ис. Мӕ куы нал цон, уӕддӕр ӕй ма суӕгъд кӕнут. Уадз мӕ дзы исчитӕ цӕрӕд, уадз мӕ дзы исчи ӕрцӕрӕд, уадз мӕ. Йын мӕ нӕ хуыдтӕг федтат, уӕддӕр дзы ма цы федтат, фӕлӕ суадӕттӕг фенат. Иу суадонӕй куы баназы, уӕд зӕгъдзынӕ, ахӕмӕй хуыздӕр суадон нал и. Иннӕ куы фенат, афтӕ, хай ноджы хуыздӕр ку. Афтӕ мӕнӕ сӕ хуыдтӕг кӕсут, мӕ цӕййас мӕнӕн фӕстийӕ дон цӕуы. Куырӕйттӕ уыдис, уыйас мӕ иуылдӕр у суадоны дон. Суадоны дон, мӕнӕ хуыдтӕг нот. Мӕ хорз уаид, мӕ дзы исчитӕ куы рцӕрид, лӕг афтӕ кӕмӕ фӕдзура, кӕй ма бада. Иунӕг ӕнкъард вӕййы адӕймагӕн. Йемӕ сывӕллӕттӕ куы ацуйӕд, тауинагӕй баззайдзынӕн. Мӕ фыццаг, фыццаг бонты зыввӕйын байдайы лӕг, фӕлтастиан сахуыр вӕййы. Алцыдӕр бӕццӕ нахуырӕй у. Уӕдӕ кӕддӕр ацы стыр хъӕуы тынг бирӕ адӕм кӕм цардис, мыды къӕртайау адджынӕй кӕм цардысты ӕмӕ хӕндыгау та дзаджджынӕй, уыцы хъӕуы абон, хъыгагӕн ма, иунӕг цӕрӕг хӕдзар баззадис, уый та у Къудухты Сослан. Абон ма Бендеры ном хъӕуы ном кӕй тыххӕй хӕссы, уый у уыцы иунӕг цӕрӕг хӕдзар. Мӕ уарзон бӕстӕ Ирыстон, фарн ӕмӕ амондӕй дзаг. Хуры тынтӕ йӕ малавӕстон, рухс цардамонд ӕмӕ фӕндаг. Ам змӕ сызгъӕрин зӕххӕй ард хордтон сомы кӕнгӕ. Ард хордтон урссӕр къӕдзӕхтӕй, ард хӕрын Иры кӕмттӕ. Нӕй мын ӕнӕуарзгӕ, нӕй мын райгуырӕн бӕстӕ дӕуӕн. Ацы ирон зӕххыл цӕрын тынг ӕхсызгон у мӕнӕн. Райхъуыст фыццаг хатт мӕ зарӕг ам мӕнӕ ацы зӕххыл. Абоны онг у мӕ дарӕг ӕмӕ йӕ фӕрцы цӕрын. Ам змӕ сызгъӕрин уарзтӕй уарзтон фыццаг хатыргом. Ам змӕ хъӕбулты цардӕн дзуӕрттӕм иронау куывтон. Ам змӕ фыд ӕмӕ мадӕн се гъдаумӕ арм хӕссын. Ам змӕ Ирӕн йӕ кадӕн рухс зарӕгимӕ цӕрын. Уарзын Ирыстон мӕ удау, уарзын ӕй адджын ӕнас. Иу хорзӕх курын дӕ, Хуыцау, арвӕй нӕм рухс цӕстӕй кӕс. Бафсӕдӕт алчи цӕрынӕй, мӕнӕн ӕмӕ Иры зӕххыл. Сомы кӕнын уын мӕ удӕй, уӕ кадӕн ӕз дӕр цӕрын.